Beth yw rest? Gorffwys. Gorffwys? Gorffwys? Gorthwys traed. Gorffwys. Dyma fy gorffwys traed. Oh, helo! Helo! Helo, a chroeso i'r swyddfa. Croeso i ble i fi'n creu yr fideos ma, a croeso i'r fideo ble i fi'n dangos i chi sut i fi'n creu'r fideos ma. So, fi jyst yn mynd o gwmpas, a fi jyst yn mynd i ddangos i chi be ni'n neud. Der y mewn, sir. Croeso i'r desg ble i fi'n actually creu yr fideos. Mike. Mae brawd fi di creu hyn i fi. Ydy'n tu ôl y camera, actually. Gweda helo. Mae fe amlwg yn blwch o Mario, random box, ond mae fe hefyd yn dal SD cards fawr a fach. So, diolch i Alex am hwnna. Bwrdd pin? Pinfwrdd. Bwrdd gwyn. So fe'n bwrdd gwyn rhyngweithiol. Fel oedd Dani yn ysgol gynradd. Cofio'r bwrddau gwyn rhyngweithiol? Fi'n cofio. Beth yn gweithio? Na, beth yn gweithio, ond o'ch chi'n gallu mynd lan a sgwennu arnyn nhw. Fi weithio jyst yn gael y beanbag ma allan, edrych. Mae'r fyw yn dda iawn. Mae lle dda i gwerthfawrogi yr fyw. So weithiau fi jyst yn eistedd fan hyn a fi'n meddwl am syniadau neu... Fi weithio'n bwyta fan hyn. A fed paned o de. I fi weithio'n... crio. I fi'n schedule mewn 20 munud o grio bob dydd. Na, fi'n joco, fa crio. Sut i fi'n actually creu'r fideo? Dyma yr darn fwyaf pwysig yr swyddfa. Y Mac Mini, dy dongle mini sy'n reoli yr setup cyfan. Y PS4, i fi'n chwarae Minecraft arno ar PS4 controller. A wedyn y Focusrite. Mae'r wifren o'r Focusrite yn mynd o dan y desg. Oedd mae'n dod nôl lan o'r desg i'r cloud lifter sy'n tu ôl yr sgrin, y peth glas na. A wedyn yr gwifren yn dod allan o fanna o dan y desg eto lan i'r mic i fi'n defnyddio. A, wel, na fe, i fi'n mountio'r camera lan fan hyn trwy'r amser, bach o zoom, a wedyn just gostwng y sgrin, oherwydd fel arfer mae sgrin fi fan hyn. So, y problem da'r setup fi yw y ffaith bod mae ddim ond da fi un sgrin fel arfer. So, oedd rhaid i fi prynu'r Asus Zen screen ma, felly i fi'n gallu reoli beth sy'n digwydd a beth fi'n recordo tra i fi'n chwarae y PlayStation 4. Fi'n defnyddio'r Mac Mini i pweru'r mic yn amlwg, a wedyn fi jyst yn gwasgu start recording fanna, a wedyn i fi'n recordo fy llais nawr. A nawr i chi yn clywed fy llais trwy yr Shure SM7B yn hydrach na yr camera. Chi wedi fod yn clywed trwy gydol y fideo, os mae hwnna'n creu synwyr. Mae da fi keyboard sy'n Bluetooth, sy'n dim gwifrennu, a mae da fi MX Master Pro Wireless. Diolch, Alex. Fel arfer, mae'r mouse ma'n massive, so mae'r un ma yn lot llai, oherwydd mae da fi dwylo really fach. A cornel boring, essentially. Gole, green screen. Dyma drar diddorol. Dyma ble mae holl gyr fi yn byw. Y drones, yr audios, popeth fel na, ond fi'n mynd i cael yna nawr. Y drar ma yn diddorol iawn. A charging station. So, if fi'n casau gwifrennu. So, be fi'n neud yw, fi wedi creu twll tu ôl i'r cwbwrdd. A nawr, if fi'n gallu chargio popeth o fewn y drar.
Symud ymlaen i'r drad nesaf. Fi'n offi'r drad hyn. So, y premis yw, fi wedi bod yn gwneud hyn am fel blwyddyn a hanner. So, popeth y fi perchen a, fi eisiau gael label arno fe, a fi eisiau fe fod mewn box. So, fel eich chi'n gweld, audio, plugs and dongles, batteries, micro USB, mini USB, USB Type-C, plugs and dongles a Ethernet cables. Llawer o USB. Yeah, llawer o USB am be i ni'n neud fan hyn. Neu stationary, yna fel Sharpies, labels, Spectol apparently. Symud ymlaen. Printer. Edrych yn newydd. Yeah, newydd sbon. Fi wedi defnyddio fe unwaith. Kettle, fridge fan hyn, lot o fwyd yn fan'na, boring hefyd. Edition newydd i'r swyddfa yw hyn. Fi'n meddwl, na popeth. Fi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau y fideo yma. Fi wedi mwynhau creu o. A na i weld chi yn y fideo nesaf. Hwyl fawr.